kardom, neli non kedo Duarbagori constituency angkang arlo si do, ladak Diring PS angkang along si dolo. Pi apot ma pute neli ladak nangkongri nangkok alamthe lapen ladak labangso Dolamara Forest Range keparlo Diring sub beat. Ladak beat officer kedode aningkan ningkan lo si ladak Diring havar arat pen neliphan nangthanlo. Labangso aphuthak neli nangkahumri lapen ko-an ahok lapen ko-an ahok he labangso aphuthak neli dak Diring arat atum aphan klardak pen neli karju aphansi chesik ponlo. Neli non klardak pen ladak Diring ahavar arat atum aphan kachini ponji aphansi neli adung pate boklo. Nanglitum ladak Diring sub beat keparlo, ladak Diring sub beat along beat officer kedo nanglitum arnisi bak theklonglo ma ladak ho? Kardom, neli men Raju Tisso. Ahoklo pini laso alamthe nangkarju aphuthak abangke neli pining pen an ko-an ningkan ko-an dolo, laso ahem aphrang aban ahut sitame lapen non repairing det pusitame non repairing et pen donar keban thulo sitame non repairing et keban thulo pu-an tame pini arni dak ladak amethang a-duty nangchiklem mate amethang asai nangchiklem abangke pini itum theklongle na. Longle. Laso angbong abangke, laso alamthe abangke. Ningkan an bak dopo, lason duty nangchiklem ke theklongle na. Aningkan abangke hisap damsi un-e, athe kedamtang neli bihek angko lang halaso thaloi pu inut do, halaso alangli chedoklung ahut do, halaso asar kesar hala abangke Bordoloi ne pini alangli abang mesen, alangli abang penang an dak doklunglo lapen lahai ingnam raikom kelang nangji tame penang an danglo tame la-an arni ding pen non neli pining 35 years an ne dolo, la-an pen angbong ke pini arni si dak forest asor mate ingnam raikom asai atum dak methang adim nangchedo nangchehumri pu abang nelitum theklongle la abangke. Tangte ladak staff atum inut banghini ke bang theklong ma nanglitum? Staff atum ta vangvepin puta neli pudamde, chiklo jon pho pen itip arnisi bak vai ta along pu nangni po damthuji lason aja. Tame dak si aju dopo, dak chutunpo chodangpo si doklungpo, ajat ke ba arni pathon sop si adap vangpo, arni samsi damjui pu ajat anta nangklem thuthe dak abangke. Tangte nanglitum rat hoi pen ladak beat officer dovek nangji pusi nanglitum puji ma, mate abjat achok pusi nanglitum ningjepo? Nelitum abangke dovek nangji pulo, ahem nangkim tanghum ke. Athe ingnam raikom saikhi pute dak adet lelo Karbi Anglong angkang masi nangdo nangpo. Athe methang adim ka alongri kacherai pute thengpi thengphang ke clear seng nangji pu alanglitum kemang do pute alanglitum chedo nangpo. Ako jongsi nelitum abangke lapulo, lahai ahem palang mesen pen la-an alon kipi pen jongsi lahai jongsi dode pute nelitum ke dodetpo, laso ahem abangke la boundary wall kadokave ta mesenlo, ladak keklem kedo kita thang nangji adim ta mesenlo. La-an pen jongsi nangdode pute nelitum aphan klardak alamthe nangpinon, nelitum cheraidetpo, nelitum dodetpo, hem kave rit kave atum ta do mati. Kalang, dak kalang. Anso si hala hem pi ason kecholongle kejolongle ahem chikim ave, ari chikim ave pute latum aphan pidetnon, arnam pen hirjume longthuji. Tame lapu ahem nangkim ham thelak lak chot pute nangdodedetnon, nangpipedetnon. Labang hindu. Tangte nanglitum ladak Dolamara Range lo Hovelat Kro alangli isi abang ke nanglitum ahin pen pilo choningripo? Nelitum abangke alangliphan message kepale kangtung mate isi abirta pale kangtung ke lalo, alangli methang asai ateng pen alangli under mate alangli keparlo anta lahai dak Diring tame alanglitum si parlolo, tame nelitum aphan abangke lalo he prapjin pen alangli dak methang alangli kechevangve lake nelitum chiniveklo, alangli ke ithe alangli areng kangtui si dolo, alangli pen aber kedo mate atolot kedo an abangke si dak kepaklem kepadam itum aphan an ke ba alangli adaito dolo pusi alangliphan ka message pale kangtung ke lahenlo, prapjin pen pini penap angbong alanglitum aphan dak nangtoi pen, raikom saikhi atum nangtoi pen, kam sai nangpachiklem pen, kopi kopuson ma ladak nangpalang nangpado pen, nangpadovek nangji mate palangvek nangji pu abangsi itum kechoningri pon abang lo alangliphan mate Sar Prohlad Kro aphan ke, kechoningri alamthe abangke. To, choro nangliphan. Oh, neli ladak Diring ahavar arat atum pen klardak alamthe kelong lapen lo. Ladak alangli Prohlad Kro ke ladak ECF lo Dolamara Range keparlo. Seta ladak beat officer aphan nonpu arni ta pachedo thekthedet pusonsi ladak Diring ahavar arat pen nangthanlo, seta non alangli ECF abang kopi action si ke-enji lapen kopi avarsai si ke-en pen labang ladak alangli beat officer aphan pachedo klungji ma, labangso aphuthak ladak Diring arat atum chonghong-ik prongsi do-ik bomlo.